Haino hai tibrasa khoroksa ompi tebalai kamini takuk Arjun Sadhan Jamatia tabuk Kwmajak Chennai hasteo eba phatar hasteo samung tangnani bagai thangmani big busa nukhungya garei rang ajna bagai thangmani tabuk gurungai malia bihik busai bai kokma salia biang kamakha borba thangkha Kwmajak buni boy songbai hatiwo Chennai do kaisa hatiwo ongkho laimani Kwmajak busai Arjun Sadhan Jamatia bon buai song logeo tongo bon buai song bai hatibo ongkhormani buai song nuklia Arjun Sadhan Jamatia no Kwmajak kha hatibo thangthani beng thangkha borabo thangkha beibete buthar jakha na lama rokte koro jagai paikana tabok gurungai malia bini bihik kokma salia belekheno wanamawo glukjak tabok Arjun Sadhan Jamatia ni hik bini hik ni mungkha Durga Devi Jamatia busamasa tongjajamani nukhung chalokmaya ongoi Tripura hasteni Tripura no yakarei nukhung yakarei bihik busa yakarei rang puisa green bagai Chennai hasteo thangai samung tangna thangthani Kwmajak Arjun Sadhan Jamatia Arjun Sadhan Jamatia bini buai bai ongkhor thani bazar ho nuklia bini buai song Arjun Sadhan Jamatia no biang thangka borabuk thangka beibaide sopre jagai buthar jakhana belekhano wamau klegjak bini buai song bo haino je nugoi tongnai Arjun Sadhan Jamatia no phatar hasteni tongai tongnai lukorok tiprasarok je Chennai hasteo Chennai ro je tongai tongnai samung tangnani bagai je thangnai rok je bono sininai eba nugnai bini big bai gurungai mano Durga Devi Jamatia bai bini koktu number kha 9233706961 o koktu number bai ndrok gurungai mano je tiprasa Chennai hasteo je tongai tongnai siniwai tongnai rok nugoi tongnai rok Arjun Sadhan Jamatia no bini bihik bai gurungai mano tabuk je big song logi song belai jingjalo kalaijak rang puisa grei busaino asawi tongmani bini samung tangmani rang mankhesi bini buisano iskulo rohoroi mano chariwai mano khani mano nukhung chalowai mano tabuk rang puisa belai bialo kalaijak Durga Devi Jamatia bini busaino asawi tongmani tabuk busai Kwmajak phatar hasteo samung tangthani Kwmajak borok thangka biang thangka nuklia kokduk baibo gurungai malia belekheno wanamau glukjak jenoi tongnai kokduk bai gurungdi Hari sini tabuk sini takuk Tripura sani jingjalni bagai sung khanani leno tabuk bini busai phatar hasteo thangnai chana koroi nungna koroi wngma bai phatar hasteo samung tangnai hnoi thangmani tabuk busai Kwmajak hingga tabuk o takuk ni busuk joratoi jingjalang tongkha busuk joratoi kubui busuk joratoi tatal bono tabuk sung setogoi sungoi nai neyano hari takuk hingke nini bumung hingke tamo Ani bumung hingke Durga Devi Jamatia hingke tei nini para hingke ompi tei baglai hingke norong ni blok hingke ompi balok hingke takuk nini busani bumung hingke Arjun Sadhan Jamatia hingke takuk bo nini busai phatar hasteo thangmani Tripurani phatar hasteo thangmani koidin kaka Chennai o hi thango 4 tari o thango oros hogoi masalai kha 5 tari o ke kisa sori haya hi borok samung khailai malia khana si samung ma khailai sinai hi sa hojago ani buai ba hingke last nung nini busai bai koitari gole masalai kya 5 tari ke 6 tari o last o ko masalai dogano tei ke jang nunglai ni oro borok tongma jago tei haya mamang nung tei nunglai malia hoi dogano tei kahana lainai nunglai thango hi sauna ke gari ro pe ka khorang khana liya tongba sidi hi ano ho hapro waisa ma samani hingke nung apro
je ma samani takpa ma saya ko takpa kiri ko ma saya ko hingga takuk nung lukurong nole nung tam suba su de san hono muso angka lukurong no ani busai no je jaga pa tong thu angke no ru tu ro bai jadi oro tong oro so pa no ru tu ro bai jadi hi angke lukurong no sa hingga nung tabu lukurong ni suba su nang dokatan na lukurong coba sih sa aro sini jati kebang ma takuk buku jing jati kaisa angke ba jing jati chun takuk chun bahi ang asa ui oro mutha ro khada ro tong mai ma ba borong no bu jai te ong ki sa fan ro tu bai jadi hi angke sa nini sarai ma basaka khoroksa khoroksa bu mung tamo nakshi Jamatia botabu pori je tong ko pori ka pore tong seswa morning star school lo pore tong bese kelas kelas 2 hingga takuk nini besai kemamani nung tabuk thana rogole efiar khalai kada thana wo khaija bisi bar sa lo khaija wa sa sombar phadi hoja kagos ro na jo mas o thana wo kagos mas maya ke na to tini khana ro na hi hoja wo se kagos apply khai mane kagos ro ja ya ko hingga thana ni boro rok mungsa saya kuda mungsa saya ko tong khainai ni ro ka se ya problem bu ko ba mo tong ba boro mo khaigra na no khainai ne na sa hingga tabuk nini besai father hasteo thangmale bo saisung da thang na ke sabu bai thang ani bahano ku ani bubai ko lai bubai ko ni ke thang lai mani dogano sam nong lai nai sam sat sa khai u te ni din no sam khai le ni dos ta wo thang lai mani sam nong lai sam ni rang ro lai ga ran ke ke moi ang sam ni rang ro sinai nang hi chok ki ni ho poro si sam ni rang roi khai u dogan nang kha poro si keri kha ni mangang ke biang thang pai ha ni sa hingga je nini besai nyo logi telang thanai tabuk nini buai ni bumung le tamo ang ba ani buai ni bu mo asolo na ma usmaya ka bahai rosia nai ro ho khele sakma ho khenu sibai to to ni sibai ani sa u ta ni buai ni khe sakma hi sabai hingga tabuk lukurong ni thani nung subasu nai tong utana ang khe nai to to ro bai ja di ang khe boro tong boro sa phan ani ko sai ro to bu ro bai ja di ang khe sa takuk tai bukuk song sini o bukuk jungni jungjal tak bini besai kwmajak nogo chana kwrui nungna kwrui ingma bai bo tabuk asuk nu jungjal ung toka khajani sini tiprasa bukung barorok bono hamjagoi bini bwsainyo kisa naitugui tongui kari relai malaike belai ke chana hingke nung tabuk takuk nini bwsai kwmamani no nung lukurong no subasu nanguta khari yo wi phan ano ro tu ro bai ja di ang khe sa no bang sa na khe boro tong boro sa phan ano khari yo wi kisa sa thari phan ro tu ro bai ja khe ba ang hai kha ka sang ro hi ma ho ba do belai hambai